Thabak phangdriba naha singi damak leingak na paikhatpa startup scheme da bank na Thamliba condition sing asi ka Henna Yamanbana Awaba Oire haina beneficiary sing na leingak ke pukning chingshillakli hiramasi ga mari leinana thobal khekman mayai lekai da pangthokpa paugi mifam amada laurembam kamal koba masagi yumda usang lingduna carpenter ki thabak toba miyoi amana hai kunjale singani kunda masagi business ase kharada oirabasu chautok chanaba startup ki loan asi apply toki Laibak Pabadagi scheme asigi implementing agency wiriba Manipur Planning Department na selection tawraktuna Manipur State Cooperative Bank Thobal branch da che chang thajinduna loan asi fangnaba makhatana process tawki adubu bank na loni ama oina piriba conditions sing adu fulfill tawnaba honabada matam changba amadi sel changna mathau taba document kudingmak tanthokna bahonaki adubu laibak thibadi loan asi fangnaba honabada guarantor ama yawbasini Thabak phangdriba masagi senthok yamna leijadaba myoi amagi bank tagi loan launaba honabada guarantor oibiyu haibasi kanagumba myoi amatana harauna yaningde masina maram oiraga ayaki loan gi process asi chahi mari rom henna thengtharaki loan asi phangnaba honabada income tax thiki GST account hangki land ownership certificate land valuation gift deed jamabandi pan card farm gi balance sheet na chingba document kaya ama matam changna tanthoki adubu laibak thibadi document kudingmak tanthokuna bank ta submit tawrubada subsidy claim tawbagi matam loikhre haina che chang loisin biu yarakide isu asi applicant amakhaktagi wafam nate maramaduna manipur leingangna scheme asigi kanaba asi lamdam asigi thabak phangdriba naharo singda thamoi sengna phangange hairabadi scheme asida bank na thamliba condition sing ase khara komthopiu loinana ngasi last date oiriba subsidy claim tawbagi matam ase matam kharaga komthopiu haina leingak ki pukning chingshillakli Usangji kitang chawkhatnabana honajabada masi aduki matik wai sahi ani ahum siwana torokpasida masida paisa chu dum changi mafam punamakta income tax su adum ai 2021 dagi income tax tijarai aduga ate makhal kayagi keno GST dagi kari dagi adum tawjaraga ise loan si lobada changdaba yadaba tangai fadaba keno sinji ai injaraga lapani tabudabu Gere hujiki matamda lairaba mi amana paisa leitaba mi amana loan lawki haiba matamda gerenta sikana masu biyu yati aduna asugumba mi amanda mating lawraga paisa lawbagi thabaksi da lairaba atagi entrepreneur oi manipur gi weriba mayam singsina paisa lawge hena chawthukki haiba matamsida haiba condition mayam duna loan lawba ngamdabagi khutungchada basi loina leramne na khali